Руслар Луганск вилетінде сон сербес шейрулған Лисачанскны уджеметі. Олар екі тарафтан уджемге кечіп, Бахмуттан Лисачанска yoluna zapt etmegen тыла. Баштапта білдіргенлеріне көре Украина майджелері işgalcilерінің bu yolda yerleşken Spirne қасабасына уджемына ұрып қайтарды. Лисачанск Ермай заводынан женебінде ұрушылар девам еті. Наша головна задача – це витримати максимально довго, відбити всі атаки, всі ті наступи. Але, на жаль, Росія переходить до улюбленої своєї практики ведення війни. Вони просто знищують все, вони все обстрілюють. Душман бар селясынен тоқтамадан атеш ача. Ама Украина аскерлері işgalcilерге мұнасип қаршылық көстере. Славянск районындаки Долина көйіндеки вазиет айныдыр. Спробу ворожого наступу в напрямку Довгеньке-Долина наші захисники рішуче зупинили та відкинули ворога назад. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілюють з артилерії райони Костянтинівки, Білогорівки, Виїмки, Покровського, Бахмута та Соледара. Також ворог проводить штурмові дії у напрямку Миронівка-Вуглегірська ТЕС. Бойові дії наразі тривають. Dünya 2. Cihan Jenka vaqtlarından berli көрмеген ең дешетли ұрушылар Луганск ve Харьков vilayetlerinden şimalinde olup geçi. Tek geçken konu içinde düşmanında 270 keri artilleriya sistemalarının ateş açtı. 45 bin mermi kullandı. 2 raketa ve 32 aviasiya ucumuna gerçekleştirdi. Bunu telefon vasıtasının Ukrayna silahlı kuvvetlerinin baş komandanı Valerий Залужный Amerika штаплары yolbaşçılarının Birleşken Komitetinin başı Mark Milley ve Büyük Britaniya Müdafaa ştabının yolbaşçısı Tony Radakin'ge bildirdi. Bunun beraber General Залужный Raşistler 4 gün içinde Ukraynaga karşı gerçekleştirgen 53 raketa ucuma hakkında tarif etti. На нашій землі триває запекла боротьба, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової. Ми не маємо права перекласти цю війну на наших дітей. Ворога потрібно знищити тут і зараз, інакше він не зупиниться. І ми це можемо зробити. Наші люди готові ціною власних життів захистити свою державу і своїх дітей. Але нам потрібно більше зброї і боєприпасів. Кезнан Виранесі алтында 18 жесет ve 7 ilak olgan insanның қалымтылары тапылды. Полтава вилаетінің Арби мемориятынан yolbaşısı Dmitro Lunin білдіргеніне көре 11 insan belgisiz ғайып olғаны кібі сайла. Lunin kurtarıcılar ticaret merkezінен %60'ını teşkirdi dedi. Анда сақ қалған insan yok. Fakat Lunin bazı ғайып olgan insanlar hastahaneler ya da başka yerlerde tapılacağına umut etti. Evvelsi Ruslar Kursk vilayetinde Amster adlı ticaret merkezine kanatlı raketаны urdu. O vakit içinde alış-veriş yapmak ya da çalışmak için kelgen 1000'ge yakın insan bulunaydı. Dabir Rus raketası Kredmash adlı машина заводының териториясына urdu. Відбувалася робота звичайного торгівельного центру, який працює по всьому світу, такі самі. Ніяких там військових об'єктів немає, не поряд, не в цьому об'єкті. Тому я вважаю, що це акт тероризму від Російської Федерації проти нашого народу. Це злочин проти людяності. У мене немає інших слів, тому що я вважаю, що цей злочин повинен розслідувати не тільки на рівні України, а ще й, напевно, в Гаазькому трибуналі. Ukrayna prezidenti Rusiyani dunyoda eng buyuk terroristik tashkilot deb adlandırdı. Onun fikrine göre bu huquqiy jihatdan qayd etilmeli. Dunyoda ise herkes bilmeli. Rus yermayini satın almak ya da taşımak, Rus banklarının bağlarını saklamak, Rus devletine vergilerini to'lamak terroristlerine paranen temin etmek demektir. Вдарити ракетами по такому об'єкту можуть тільки абсолютно відморожені терористи, яким не має бути місця на землі. І це не помилкове попадання ракет, це прорахований російський удар саме у цей торговельний центр. Мої співчуття рідним і близьким загиблих в цьому страшному теракті.
Я прошу кожного і кожну завжди, коли ви чуєте сирену повітряної тривоги, будь ласка, виходьте в укриття. Обов'язково. Не ігноруйте. Росія не буде зупинятися ні перед чим. Боржымыз анайаса кефалет еткен ақларына қорчаламақ. Украина президенті Володимир Зеленский украинлеріні эсас қанун күнінен қайырлады. Оның қайд еткеніне көре Украина ватандашлары Русияге қаршы женгте анайаса кефалет еткен ақлар, яғни девлетлін мұстақыллығы ве бұтынлығы, инсанларының қиметі ве намысы, ишгалжелер өлдірген бинглерже инсан омыры, рашистлер веран еткен евлер, сайламаға ве сайланма аққы, ябанжы уч туслы байрақ дегел сары мавы байрақ üçün күреші. Зеленский тамам бұ ақлар ось аяты вес сағлығына құрбан еткен инсанларымыз тарафындан қорчалана деп, украинлер туған топрақнын метрі үшін күреші жегін айтты. Окупант чекав на гостинний прийом, а отримав шалений спротив. Зустріч не хлібом, сіллю, а стугною і джевелінами, байрактаром і Нептуном, Вільхою і Хаймарсами. Наш спротив триває вже 125 днів. Для світу це 8-ме диво, для ворога 9-й вал, а для нас 17-та стаття Конституції України. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Украинаның эсас қануны 1996 сенесі июньнің 28-інде қабыл етілді. Анаяса 6 ел девамында азырланған сон аман-аман күн девамында тіл, девлет темсаллері ве қырым статусы себебінден керген мұнақашалар өткерілді. Аңлашмақ ве коммунистлерде сары мавы байрақ үшін рей бермелері үшін Народный рух Украины фракциясы Қырым Мұхтар Жұмхуриетінің танылмасы үшін рей берді. Қырым іч бір интилувсыз бір кереден азат етілежек. Бұны Украина Милли Мудафа бе Қавсызлық шурасының кәтиб Алексей Данилов, Русияның телекеслік шурасы елбашысының муавины Дмитрий Медведевке жауап берер екен айтты. Бұндан әбел Медведев ишғал етілген ярмада Украина тарафындан азат етілмесіні Русия женг илян етілігі көбі таныйжақ деп үшінші жан женгі башланмасынан қорқытты. Хочу заспокоїти пана Медведєва. Крим ваш може бути тільки в хворій антисемітській українофобській уяві окремих кремлівських діячів. І ніякої спроби не буде. Повернення тимчасово окупованої території Криму буде проведено без спроб одразу. Сызын ве бізім азатлығымыз үшін бөлеші әрнен Полонияның пайтақты олған Варшава шерінде Украина аскерлері женг мейданында йоқ еткен рус техникасының қалымтылары сергіде тақдим етілді. Бұнна атаға кірген девлетлерінің территориясында душман техникасының бірінші экспозициясы кележекте де бөле сергілер тешкіл етілежек. Хочу подякувати кожному польському громадянину і польській державі за ту величезну допомогу, яку ви надаєте Україні протягом вже зараз 124 днів повномасштабної війни. Т-72 адлы танк М-100С денілген озы юрер артиллерия тәртібаты ве Русияның башқа бозық демірақ қанда малюмат Украин лех ве инглиз тіллерінен аңлатыла. Более етіп тешкілятчылар чешіт халықлар бірлешіп зұлымны йоқ әте білежегіні көстермеге істеді. Я сподіваюся, що люди, які побачать цю виставку, відчують, що таке війна і зрозуміють, яка в нас спільна мета. Украина Мудафа назерлігінен бері-бері сергіні тешкіл еткен Полония үкіметі ешгалжелер техникасының қалымтыларына Полонияның башқа шерлерінде ве Мадрид ве Лиссабонда да тақдим етмеген етлене.